Магьамматович Гьажиев, филология илмуланы доктору. Хыйлы йыллар Дагъыстан илму центрда тилни, адабиятны ва инче саниятны институтунда фольклорну секторунда заведующий болуп тургъан. Бу сагьат вакътиде шо институтда баш илму сотрудник болуп ишлей, баш илму къуллукъчу болуп ишлей. Абдулгьаким Гьажиев хыйлы-хыйлы фольклор материаллар жыйгъан, хыйлы къумукъланы фольклор байлыгъын китаплар этип чыгъаргъан, охувчулагъа етишдирген. Шо ягъындан Абдулгьаким Магьамматовичден къайры дагъы тындырыкълы кюйде ишлеген адам мен билмеймен. Жыйгъанлар, конечно, болгъан нече арада, шоланы онгарып, печатгъа онгарып, китаплар этип чыгъаргъан адамлар аз бизде. Абдулгьаким агъав, сиз бугюн нени уьстюнде ишлеп турасыз? Бугюн бизин бёлюгюбюз, фольклор бёлюк, 10-дан артыкъ адам ишлей 20 томлукъну уьстюнде. Москвада илму издательствосунда чыгъарып турабыз. Эки тому энди чыгъып да битген. Дагъы уьчюнчю тому быйыл чыгъажакъ. Шо проектни ёлбашчысы менмен. Редактор да, кёбюсю томланы менмен. Тек бу бары да миллетлеге, Дагъыстандагъыларына багъышлангъан болгъан сонг, озокъда, гьар тюрлю миллетден де белгили илму къуллукъчулар. Тиражы нече? Къошулгъан. Тиражы 1000-ге ювукъ, гьалиги вакътиде, сиз билесиз, онча тиражлар кёп болмай. Тек муна шулай 20 тому бары да фольклор жанрланы ва кёбюсю Дагъыстандагъы миллетлени фольклор асарларын илму къайдада чыгъарып турабыз. О илму къайдада, академический къайдада чыгъармакъ деген зат не бола? О бола мекенли, тындырыкълы башлап текстлени сайламагъа герек бола. Сонг гиришив сёз, мекенли академический илму къайдада ва кёп бай баянлыкълар бериле. Озокъда, булар бары да умуми Дагъыстан къайдада чыгъарыла буса да, гьар миллетни чебер асары айрыча эсгериле. Бир-бирине ошайгъан асарлар бар буса, башгъа миллетлерине ошайбыз. Демек, гьар болгъанча шулай кёп миллетли, бирлешдирип асарлар чыгъарылгъан. Орусча да, гьар миллет тилинде де чыкъгъан. Ана тилде де, орусча да. Демек, о болажакъ англашылагъан кюйде гьар миллетни оьзюню асары оьзюню тилинде де. Ва чинтеси рус тилден таба Россиядагъы къайсы халкъны вакиллери де охуп болажакъ. Янгыз Россияда тюгюл, башгъа СНГ пачалыкъларында. Охума сюегенлер къайдан алып бола? Бизин киоскда, шу илму центринде, биринчи къабатында, шу бинабызда киоскубуз бар. Шондан алып бола. Озокъда, янгыз муну чыгъарывгъа машгъул тюгюлбюз биз. Янаша жыйма да жыябыз. Экспедициялагъа барып, алда йимик кёп иш. Бары да зат жыйылып битмеген гьали. Битмеген. Бу авуз яратывчулукъ деген зат, гьар бир сагьатда да яратылып турагъанлары да бар. Масала, сарынлар, айтывлар, анекдотлар, о-бу масхара асарлар. Тек биз кёбюсю тергев беребиз алдан берли чыгъарылгъанлар. Масала, йырлар, о-бу къойсакъ, гьалиги барына йырлайгъанланы йырларын кем этип айтма сюймеймен. Тек къуп-къуру сюемен де, сюемен деген булан болуп къалмай. Озокъда, сюювню гьакъында да герек асырлар йырлар чыгъарылмагъа. Тек миллетибизге, миллетибизни бугюнгю гьалына, тарихге ва шо кюйде миллет булан байлавлу затланы да, йырланы да кёп чыгъаргъан сайын, бугюн бек гьажатлы халкъгъа. Озокъда, сююв йырлар, масхара йырлар олар да болма герек, онсуз да яшап болмай. Биз ону учун кёп буруннгу заманлардан, гьалиден бир 2-3 минг йыллар алда чыкъгъан асарлардан башлап, шу 20-нчы, 21-нчи юзйылгъа ерли гелтиребиз. Мисал, чебер асарлар. Демек, айтагъаным, халкъларыбыз, Дагъыстан халкълары яратгъан сюйген асарланы къошмагъа къаст этип чалышабыз. Гьар йыл янгы затлар табула да. Табула, алда йыл кёп болмаса да, озокъда, Алимпаша Салаватовну, Атыкъайны, Сакинат Гьажиеваны заманында, Аяв Акавны заманында кёп табула болгъан. Тек бу традиционный фольклор дей де булар. Баргъан сайын озокъда, халкъны авзунда болагъанлыгъы аз бола. Тек о башгъа къайдада чыкъгъан халкъны арасында. Китап къайдада, муна телевидение къайдада, интернет къайдада. Гьар девюрню оьзюню башгъалыгъы бар. Фольклор, халкъ авуз яратывчулугъуну яшайгъан кююню башгъалыкълары бола да, гьали илму, техника оьсгенде имканлыкълар нечакъы да кёп болгъан халкъ арасына янгы къайдада чыгъарма. Тек бираз къоркъунчлукъ да бар. Бу гьалиги поп-музыкады, о массовая культурады, олар айрыча миллетлени милли асарларын басдырып къоймакъда бар. Уьстюне бир къатлам болуп яйылып. Огъуса аз санавлу халкълагъа айрокъда къоркъунчлу. Ону учун шо зат болмасын деп, алгъасап биз чыгъармагъа къаст этип турабыз шу китапланы да. Ноталар да салынажакъ онда. Этнографический якъдан малуматлар берилежек. Ва чинк де мен гьали умут этегеним, телевидение, интернет, шулар къуршалса, гьали 21-нчи Бу пачалыкъ якълай да шулай китапланы, фольклорну чыгъармагъа харж гёрсете. Аз гёрсете. Алда совет заманында къолай эди. Дагкнигоиздат барды, Дагучпедгиз барды. Гьали Учпедгиз ёкъ деме ярай. Тиражлар да кёп эди. Тиражлар да кёп эди. Тек гьали бираз башгъа къайдагъа чыкъгъан. Гранты. Гьали биз бу китапланы чыгъарагъанда, Россия, Москва, центральный федеральный грант булан чыгъарып турабыз. Нечакъы да багьа да олтура муну чыгъармакъ. Тек грант къазандыкъ, шо грант булан чыгъарып турабыз. Дагкнигоиздат да, алдагъы имканлыкълары ёкъ буса да, Байрутдин, башгъалары яхшы чалышып, фольклоргъа да, адабиятгъа да тергев бериле, тек алдагъы имканлыкълары ёкъ да. Айып этип де болмай къалабыз, шолай бютюнлей Россияда да шолай болуп къалды. Бизин къумукъ фольклор булан сизден къайры дагъы адам бармы машгъул? Яш наслудан. Алда узакъдан нечакъы да болгъан, сен айтгъанлай, айтагъаным, алда олай болгъан. Гьали мекенли оьзюню илму яшавун багъышлап янгыз фольклоргъа дегенлей, не дерсен, ёкъ, бар. Масала, мени бир замангъы аспиранткам Империят Халипаева, Тюркия булан да байлавлу болуп, китаплар чыгъара, тек ону аслу касбусу гьали тюрк тилден дарс берив, ону учун эки бёлюмге тюшюп къала олар. Сонг бизин адабиятчыларыбыз озокъда фольклордан ягъада къалмайлар. Масала, Забит Акавов, Къадир Абдулатипов, сонг бизин белгили алимибиз ва жамият чалышывчубуз Салам Алиев. Бар олай озокъда адабиятчылар къаст эте. Тек оланы илму тармагъы бираз башгъа. Нечакъы да къаст этдим, аспирантурагъа мен чакъырмагъан вузну филология факультетлери къалмады дегенлей. Оьз йыллар мен, биз 30 йылгъа ювукъ председатель госэкзаменлерде болдум. Гьар шу дипломну тапшурагъанда айтадым: «Гелигиз бизге, аспирантурагъа тюшюгюз», — деп. Охувну маънасы бираз кеми къалды да. Ону учун гелегенлер аз болду. Гелгенлер де бир вакътиде вузларда дарс бермек бираз яшав учун онгайлы болады. Бу фольклор аш бермей бар шу. Аш бермей. Гьали чи академияда къолайлы болуп къалды вузларда, масала. Гьали алакъалары академияларда ишлейгенлени шолай къолайлы болуп къалды да, вузларда ишлей. Вузларда. Гьали артда болгъан. Эки йыл да шолай бола. Алда вообще адамны кюлкюсю гелер, кепеклер. Буса да, нече алапасы аз буса да, кандидатлар болабыз, диссертациялар язабыз, чаба, чабагъанлар кёп эсиме. Тек илмуда гёрюнмей оланы этеген иши. Званияланы ала, алим атын алалар, тек илмугъа этилеген къошулув гёрюнмей. Бир-биревлени хатири къалса да ярай. Гьали университетлерде, институтларда ректорлар, башгъа башын тутгъан адамлар узлан. Сиз илмий якъдан диссертациягъызны якъламасагъыз, сиз шунда яда бизде ишлемежексиз, яда къыйын болажакъ сизге шо вузда сакъланмагъа. Ону учун чабагъанлар кандидат болмакъ учун бар, нечакъы сюйсенг де. Этдим защита кандидатский диссертациясын, орусча айтып къояйым, учёным может и не быть, а кандидатом быть обязан дегенлей, Некрасовну сёзлерин бираз башлап. Олайлар да бар. Тек барысына да олай деп айтмайман. Жагьил тайпа, айрокъда вузларда ишлей буса да, илмугъа да берилгенлери аз тюгюл, бар, гьалал ишлейгенлери. Тек аз да. Тек аз. Аз. Вузларда ишлемей, башгъа ерде ишлейгенлер гелип, охуп, кандидатлар болуп гетелер. Харжлары да чыгъарып, атын айтдырмакъ учун этеми, не учун этеми? Англашылмай. Олар да бар, гёрюп турабыз да айланабызда. Нече тюрлю гьакимлер бар. Да, да. Кандидат, доктор. Акъчасы барлар болуп къала, алим де бола. Не этерсен, академик. Шосуз да тюгюл. Шосуз да тюгюл, не этерсен. О, алда айта болгъан, дастан айтып болгъан совет заманда. Мен къызымны пеленчеге бермеймен. Мен къызымны беремен пелен дипломгъа. Шо кюйде, шо должностундан тайса, олай, олай деп, о да фольклор. Аллакем, сиз алда бизин бир лакъырлашывубузда айтгъаныгъыз, фольклорундан таба къарап, миллетни хасиятын, дюньякъаравун, къылыгъын, менталитетин, орусча айтгъанда, билип болады. Бола. Шу пикригизни ачыкъ этип айтсагъыз, болажакъ. Къызыкъда инсанлар аслу гьалда къайсы миллет буса да, къайсы миллетни вакили буса да, умумий инсаниятгъа хас затлары о ерде яда бир йимик, яда бек башгъа бола. Масала, яманлыкъны этме, яхшылыкъны этме. Гьар миллетде де шолай этиле. Яда ата-анагъа абур эт, сый эт, уллулагъа абур эт, сый эт. Шо да айтыла, тек биревлерде арив, мекенли кёп айтыла, масала, кавказлыларда. Биревлерде, айрокъда Европа якъда, атасы да, уланы да ресторанда олтургъанда, гьариси айрыча ачыкъ тюлей деп айтагъанлар бар. О кюйде зат бизде оланы яхшылыгъындан ёкъ. Дагъыстан якъда, Кавказ якъда. Булай хасиятын бираз назик ерлеринде башгъалыкълар бола. Масала, къумукъ йырлар уллу иш кёп игитликге, ватанын сюювге, патриотизмге. Башгъа миллетлерде де ёкъ деп айтмайман да, намусгъа. Башгъа миллетлерде де ёкъ деп айтмайман. Тек бизин къазакъ йырларыбыз йимик, яда ногъайланы къазакъ йырлары йимик, айрыча шо намусгъа, игитликге багъышлангъан цикл, жанр кёбюсю халкъларда ёкъ. Масала, аварларда бар игитлик тарихи йырлар, олар да озокъда игитликге багъышлангъан, патриотизмге. Тек о бизинки йимик, 500-ден де артыкъ къазакъ йырлар. Украинада «Думы» деп 20-30 йырына багъышлап уллу китаплар язылып тура. Яда алайыкъ «Къарт Къожакъ ва Макъсуманны» йырын, яда «Мюнкюнлюню» йырын. Бир аз айтгъанда, 2000 йыллар алдын тувулма башлагъан шо йырлар. Шо гьакъда мен доклад нече тюрлю бизин Совет Союзуну республикаларында докладлар этгенмен. Фольклористлер, шу фольклор деген затны билегенлер, бириси де къаршы чыкъмады шолай бырынгъы экен. Олай бырынгъы йырлар Дагъыстанда ёкъ, башгъа миллет. Мюнкюнлюню йыры гьисап этиле де лап да терен. Мюнкюнлюню йыры ва «Къарт Къожакъ ва Макъсуманны» йыры. «Къарт Къожакъ ва Макъсуманны» йыры нарт эпосуна гире, о Темиркъазыкъ Кавказда кёп халкъланы бирлешдирген игитлерини гьакъындагъы асарлар бар. Йырлар булан да, проза якъдан да. Шо якъдан алгъанда, нарт эпосун яратгъан миллетлени арасына къумукълар да гире. Мюнкюнлюню йыры буса, ону ажайып бырынгъы вакъти, бир вакътиде яш заманымда мен шумерлер булан байлап, ону бир затлар яздым. Тек ону исбат этмеге бираз къыйын бола да. Гьали бираз чагъым булай болгъанда, бираз сейир сайпар ябашым, масала. Тек о заманда язгъан затлар онча къаршы чыкъгъанлар болмады. Шу эки лап да бырынгъы йырланы сюжетлерине къыйышывлу башгъа миллетлерде бармы шолай йырлар, эпослар? Вот, шу Мюнкюнлюню йырын айтдым мен, гьалиден 5000 йыллар, 6000 йыллар алда яратылгъан шумер деген халкъ болгъан эпос, о Гильгамеш деп айта. Онда бар Энкидуну гьакъында сказание деп айтыла да. Энкиду, Мюнкюнлю, о аты да ошап. Мюнкюнлю йимик шо гьайванлар булан тилин де англап, олардан бир чиге чыгъа. Мюнкюнлюге йимик, гьайванлагъа йимик тюп битген бир башгъа тюгюл, бир бырынгъы адам йимик. Шо кюйде нартский эпос, о хоншубуз мычыгъышларда да бираз ошайгъанлар ёлугъа Къарт Къожакъны йырына. Узукъда фольклорда типология деп айтыла. Африкада чыкъгъан затлар да, Сибирде чыкъгъан асарлар да бир-бирине ошап къалмакълыкъ бар, бир-бири булан байлавлу ёкъ буса да. Мен мисал учун айтаман. Неге тюгюл, бары да инсанлар, мен бираз алдын айтгъан, яхшылыкъны макътай, яманлыкъны сёге, игитликни макътай, намусну. Бирлери олай кёп, бирлери аз. Къумукъ фольклорну сиз эсгердигиз, яни аслу белгилерин, намус, игитлик темалар айтылгъан фольклор асарлар кёп деп. А бизде Дагъыстандагъы аслу миллетлер, аварлар, даргилер, къазы-къумукълар, мычыгъышлар бизде ёкъ. Шоларда боламыз айтып, Шулар. Бизде оларда да бар. Игитликни, намусну гьакъындан айрылып, нече де бар. Тек шуну алда да эсгерилген. Аслу бизин белгиси. Къазакъ йырлары дери. Сонг оларда, масала, бергилерде бар. «Песня о храбрецах» деп айта олар. Бизин къызыл къазакъ йырлагъа ошай, тек шайлы башгъалар да бар. Олай кёп де тюгюл. Санаву кёп тюгюл. Сонг гьали аварланы эсгердинг, игитлик тарихи йырлар. Гьайрокъда 19-нчу юзйылдагъы Шамилни заманындагъы йырлар. Патриот. Шо кюйде лакланы да бар, шо кюйде даргилени де бар. Даргилени уллу иш гючлю баллада йырлар. О кёбюсю эки сюйгенни гьакъында, муна шолар мурадына етишип болмай, биревлер оьлтюрюп къойгъан, генечик де битеген кюю, кёбюсю балладаланы трагедиягъа айтады олар. Олай бар. Сонг сююв йырлар, озокъда, не де бар. Сонг лезгилерде «Шарвили» деген эпосу бар. О эпосну тамурлары теренге гетегенлери де бар. Тек гьатта шу Гитлерни заманында да, Гитлерге къаршы дав этеген заманында да бизге Шарвили гележек, кёмек этежек деп инанывлары болгъан. Айтагъаным, бурунгъу тамурлары бар, тек гючден оьзлер чыгъарып, къарагъанлар да бар. Масала, лакланы Парту Патимасы. Лаклар оьзлери айта, алимлери кёбюсю, бу фольклор тюгюл, бирев чыгъаргъан йыр, халкъ арасында китаплардан таба яйылып къалгъан. Шо кюйде миллетни инче санияты, миллетни маданияты, культурасы бир милли башгъалыгъы болмайлы болмай. О миллетни башгъа миллетлерден бир якъдан айыра, бирев якъдан буса оьзюн сакълама кёмек эте миллет менлиги. А умумий булай алгъанда, башгъа миллетлер булан бирлигин де гёрсете. Орусча айтгъанда, «все мы человеки» дегенлей, да, гертиден де биз барыбыз да инсанларбыз, адамларбыз. Къатнав якъдан, къатнав болмаса да, бир-бирине ошап къалгъан затлар фольклорда кёп ёлугъа. Гьали макъталагъан хасиятларда да адамланы шо заманларда макътала болгъан. Яхшылыкъ, сиз айтгъан кюйде, яхшылыкъ, адамлыкъ, намус, ватанны сюймеклик. Бир-бир англавлар бар, эсгиленмейген. Шо не англавлар? Айтып гетдик. Намус, эдеп, къылыкъ, я. Бизде нагьакъ тюгюл чю синонимлер бары. Намус, къылыкъ, эдеп, я, ёл-ёрукъ. Тек гьалиги заманда айтылып къала да олар, тек этилмей. Шолай заман болуп къала. Валлагь, не этежексен. Гьалиги заман бир-бир якъдан алгъанда эдепсизни заманы да болуп къалды. Тек инсанлар шолай гьаллагъа къаршы чыгъып чалышалар ва эрте-геч шо затлардан арчылажакълар. Инсан кюйюнде къала. Гьали ябушагъанлар, ямангъа къаршы ябушагъанлар аз болгъанда йимик бизин жамиятда. Шу Дагъыстанда чы бары да шо кюйде болма герек, гьали оьсюп турагъан яшлар шолай болма герекдир деп къабул эте, гьали болуп турагъан тюзсюзлюклени, эришишлени. Шолагъа ошама къарай. Байлыкъ буса, гьакимлик буса, шо яшав адам насипли болар. Шо гьал яйылып тура бек. Шолагъа да, шо гьалгъа да яшлар гюнагьлы тюгюл, уллулар гюнагьлы. Неге тюгюл, уллулар не этгенин гёрюп, яшлар да уьлгю ала. Уллулар не айтгъангъа тынгла дейбиз, уллуланы буса бирлери онча яхшы затланы айтмай. Бергенин берип, бермегенин тартып ал дей. Топуракъ, дин якъдан алгъанда, гьалал болмаса, гьалал этмесе есилери, ярамай шону берме дей. Гьали тынглайгъанлар бар, ёкъ чу. А булайны алгъанда, телевидениеде гьар заманда да яшлар уьлгю алсын деген затланы гёрсетмей. Масала, вагьшилик, адамны аямайгъанлыкъ, американский боевиклеге къарагъыз. Культ силы деп айтыла. Культ силы, закон джунглей деп айтыла. Сонг, человек человеку волк. Сонг мен, масала, уьюмдеги гелиним булан, гелинлерим булан, къызларым булан парахат кёбюсю программалагъа къарап болмайман. Болмай. Неге тюгюл, къайдагъы эдепсизликни гёрсете. Олар амалсызлар, шолай затланы гёрсетгенни эс этмей де къалып, гелгенни, гёрсетгенни гёргенде къачып чыгъа гелинлерим, къызларым уьйден. Я, адамны адам этеген зат янгыз гьакъыл тюгюл. Адамны адам этеген зат, шо биз алда эсгерилген, я, намус, ондан къайры да уят, уялыв. Гьайванда ёкъ уялыв. Янгыз адамгъа хас зат уялыв деген зат. Шону тас этсе, уят, уялыв деген затны тас этсе, инсан инсан къалыбындан чыгъа, гьайван къалыбына гире. Гьали негьакъ тюгюл, янгы законлар Москвада, затда, телевидениеде тарыкъ тюгюл, алдагъы зат йимик, рецензия, о, бу зат, цензура. Тек бары да затны йиберип къойма да ярамай чы. Айтаман, дагъы да такрарлайман. Яшлар гюнагьлы тюгюл онда, о яшлар. Да, гьукумат, пачалыкъ. Да, о яшлар бир затда язылмагъан кагъыз йимик акъ, ачыкъ болуп дюньягъа тувалар. Таза болуп. Онда не затны язагъанны уллулар язып бере, бош кагъызгъа, акъ кагъызгъа, ачыкъ кагъызгъа. Абдулгьаким агъа, гьали мен англагъан кюйде сиз айтагъан сёзлерден, бизин фольклор, но, фольклор асарланы санаву да кёп, терен де дюр, теренлеге де гетген тарихи. Бу башгъа бизин хоншу миллетлеге къарагъанда. Шону булан оьктем болмай болмайбыз. Гьали аллерде «Ёлдаш» газетде сизин Магьачкъаланы тарихине 155 йыл бола Магьачкъала шагьаргъа деп, шагьарны башчылары байрам этмегине. Шогъар байлавлу Камил Алиев язгъан макъалагъа гёре сиз де дагъы да яздыгъыз. Шону охувчулар да арив къабул этди. Мен де эшитдим кёплер айтып. Интернетде де шону арагъа салып ойлашагъанлар болду, арив сесленивлер болду. Тек бизде шолай заман болуп къалгъан. Гьали алимлени сёзюне, специалистлени, касбучуланы сёзюне тынгламай гьакимлер. Политика бир ойлары булан этип къоялар. Тюз тюгюл ишлени де этип къоялар. Сонг арадан заман гетгенде янгы наслулар тамаша болуп къалажакъ бизге. Шолай биле туруп нечик этип къойгъан бизин уллуларыбыз деп. Крыловну масалы бар, баснясы. А Васька скушает, да есть кот Васька. Шону йимик олар бир-бирде и не слушает, орусча зат гелди. Мен алда бир макъала язгъан, что они или не читают, или не учитывают. Бар, къуллукълары бар чы оланы, специально шо масъалагъа къарамагъа герек, прессада не языла, етишдирме герек башгъа. Я, ажайыплыгъы не? Бары уллу, уллу алимлер айта, шу гьали Магьачкъала ерлешген ерде, Таргъу ерлешген ерде, гьали бир Кенткахула ерлешген ерде, муна сени Анжи къала, Анжи аркъа, не айтмай. Камил Алиев тюз яза, 1400 тамакъ йыл алда бола. Ондан алдын юбилей 130-летие Махачкалы за 1000 лет до основания этого города болгъан шагьар. Ону Мурат Гаджиевич Магомедов деп аварлы, миллетин айтайым, муна янгыз къумукълар болмайлы тюгюл, хазарланы тарихин яхшы кёп ахтаргъан адам. Шо кюйде макъаласы да «Правдагъа» чыкъды. Айрыча китабына бир бёлюк берди Магьачкъаланы юбилейине. Сонг академик Бартольд, Сав дюньягъа охуйгъан халкъланы арасында, озокъда, охумайгъанлар тюгюл, белгили адам, о да олай яза. Академик Бартой. Сонг Малачиханов, аварлар, о да язгъан. Сонг Котович, орус, о да язгъан. Язмагъан адамлар ёкъ, бары да язгъан шо гьакъда. Да, муна бизин Абдулнасир Къадыров, о да язгъан. Бары да алимлер бир пикругъа геле. А булар, мисал, ону Пётр Первый булан байлама сюе. Оруслар этген шагьарда йимик этип гёрсетме сюе. Бир де илму малуматлагъа къыйышмай. Илму далиллер, малуматлар бюсбютюнлей башгъа зат эте. Яни ер тарих, бизин терен тарихибизни сай этмей. Дюр. Башгъалар ёкъларына бара, къарай. Бу макъаламда да, «Ёлдашда» чыкъгъан макъаламда да эсгеремен, муна къоччакълар яхшы иш этелер, дербентлилер. Шунча къоччакъ тапгъан. Дербентни ерлешген еринде. Дербентская Мадонна деп ат да тагъып, 5000 йыллыгъын яхшы кюйде, генг кюйде оьтгермеге тутаман. Шолай этмеге герек. Сонг макъаламда айтаман, Къазан шагьарда бир акъча тапгъан, монета. 1000 йыл ювукъ зат. Белгилемеге гьазирленип, бусурманлыкъны Дербентден сонг Таргъу, Анжи алгъан. Неге белгилемей бусурманлыкъны алгъан вакътини бизде, республикада, Анжиде, демек, гьали Магьачкъалада, Булгар шагьарда бизин къардашларыбыз, татарлар, олай арив белгилемеге гьазирленип тура. 1280 йыл, о зат, Таргъуда, о замангъы Семендерде, Анжи къалада, давлардан, явлардан сонг буса да бусурманлыкъны алгъан. Бусурманлыкъгъа къаршы болмагъан анжилилер о заманда. Гюч булан яямса, рази тюгюлбюз, амма адамлыкъ, инсанлыкъ булан буса, биз бусурманлыкъны алмагъа разибиз деп. Семендерде бусурман динни, христиан динни, жугьут динни, уьчевю де функционировать эте болгъан. Неге тюгюл, хазарлар, бизин ата-бабаларыбыз, башгъа миллетлер. О заманда шаирлер, орусча айтгъанда, веротерпимый болгъан. Тек неге белгилемей? Оьрге, тёбен атылса гъына тынгламайлар алимлер айтагъан затлар. Бу политика биринчи ерге салынгъан. Политика. Москва яраса, Пётр булан байласа шону. Да. Да. Оьзлеге гьакимлигине пайдалы болар деп гьисап этелер. Шо да тюз англамайгъанлыкъны натижасы. Хазарлар оруслар булан дав да этген, ярашып да яшагъан. Хазарлар токътатгъан арапланы, оьзлер гётюр болса да сонгуна, Гюнбатыш Европагъа оьтмеге къоймай. О яхшымы, яманмы, о ери башгъа. Тек Русьну къоругъан, сакълагъан елевчюлерден шо якъдан алгъанда хазарлар. Абдулгьаким агъа, сиз илмудан къайры адабият, яратывчулукъ булан да машгъул экенсиз. Белгили, бир нече проза китапларыгъыз да чыкъгъан. Гьалалда да «Азизим ва Азраил» деген шиир китабыгъыз чыгъып, газетлерде о гьакъда язылма да язылды, охувчулар арив къабул этди шиирлеригизни. Дагъы да таржума булан да машгъулсуз. Сиз адабият булан илмудан бош заманыгъызда сююп машгъул боласыз, мейле, или яда башгъа кюйде англатамысыз шуну? Муна булай адабият, яратывчулукъгъа хобби йимик де янашмакъ ярамай. Тек буса да адамны башы кюйге къарагъанда бир тамаша къурулгъан. Бир затны уьстюнде ишлеп турамысан, шондан, шо якъдан ишингден арыгъанда, яда булай сюймейген болуп тура, къуру гьар зат, гьар гюн ишлеп турмассан чы. Башындагъы центрлары башгъа затгъа переключаться эте эди. Яш заманымда мен мандолина согъуп, бир ярым сагьат сокъсам мандолинаны, илму якъдан арыгъаным тайып къала эди. Айтагъан, бу адабият, яратывчулукъ, мен пелен затны язайым деп урунма ярайгъан зат тюгюл. Юрек деп чыкъмаса, зат этилмейди, арив болмай. Мен бу эки пьеса, мисалы, ойнадым. Спектакльлер, ону театрда. Бир хабар китабы, жыйымы чыкъды. «Яшлар учун тюлкюню юмагъы» деп айрыча. «Сюйдюм таякъ» деп бир китабыгъыз эсимде. Ол шо хабарларым, «Сюйдюм таякъ». Сонг шо артда сен айтгъан «Азизим Азраил». Шо китап. Къумукъ йырланы, сонг яхсайлы бир ажайып пагьмулу шаир болгъан Къочакъай Жамалдин. Къочакъай Жамалдин. Охугъанман сизин таржуманы. Оьзю учун яза болгъан ошай кёбюсю де, чыгъарып шаирден юрегин ошай о. Тек ажайып пагьмулу. Шо къолум оьзюм тартылып гетди, я, шону янгыз къумукълар билип къалмасын. Устаз Зиявгъа кагъызны. Янгыз къумукълар билип къалмасын шунча уллу пагьмуну, поэмалагъа кюрчю салгъан адамланы бириси деп, орусча гёчюрюп, огъар да чыгъардым. Къумукъ халкъ йырларын да сен билесен. Баракалла сизге де.